Ye hudjo ishela usiku wa swala subuhi djamaa, hudjo ishela usiku wa hantsi réveil, ili udje udjuse ye mwana haho yende ya swala subuhi djamaa, hudjo ishela usiku wa hantsi réveil, udje udjuse mdrumme haho yende ya swala subuhi djamaa. Wakaya couple ikao wakana wanaziwana wararu. Ye mdzima ye uparwa Hamza hakana maha 12. Ye mdrumme ola, bismillahi, masha Allah, haka ufanya hazi ikao yikana mshahara mhuu ndrondro kabisa. Ye mdrumme ola hatamani ukana ye mdrumshe hahe yabakishe yangalie wanaziwana wala, ha ukana wo mshahara ngodjo uwatosha, utosheleze famiyi. Sha ngamdjuwao ye madjaleo tsi ndrongoo ikao ngazidjo uka uparo mkinishiha. Nde wandru, wahatru watsodjo nangalia ntimizo université hata leo djude nambia no kantso dahoni no hosazano, no pia no angalia marombe, uwo tsi ndami. Mi ngamwandzo hazi nifanye ili ndjo kuhakikisha ze tabiri zahangu. Ye mdrumshe ola ndo nizo hanu kumsi tsi ndrongoo ikao ngedjo uka uparo mkinishiha, haraya hukana yabakishe ho dahoni yangalie wanaziwana wala. Hamza, bismillahi, masha Allah, makati mendji ikao ye henda ho msirini, hende haswali djamaa. Hamza wo muo wahahe ufunga tsana no msirini ndrondro ndrondro kabisa, na haswatan nde swala ya subuhi. Sha mdzadze hahe kazidjaka humdjibia, haka humreleya hatsodjenda hundrwa ni ajali ho ndziani. Haka humzia makati mendji sha Hamza, ye ubanda ya hende ho msirini pvwatsina ukana wazidjua. Djahata wakaya harumwa vacances watoto kwadjakaya likoli, haina wakati ikao ngwawendao hazini, yapvo ngwabayao ye madirisha ne miwango, watriya haina qualité sha shahula ho moni hula washentsizo wanaziwana wala, na haina qualité ya ntsabuho wazihantsizo wana wala wado tsabuha. Wakaya djumwa henda helila, ye mdrumme ne mdrumshe haina mdru ngwendo hazini hahe. We majirani wakauziona ukana ngapvo hatwari nkuu ndrondro kabisa. Ye mdrumshe ola kadjaka ukubali yanikiwa conseil. Ye majirani wakaumwambia ukana ngapvo hatwari ya ukana utiyo wanaziwana wa uhondani huwabalili ye miwango ne madirisha mwende hazini. Kukina yane mbapvi Mnyezi Mungu yahunika, wakantsi wangalie wanaziwana wahaho. Mtsizo dunga mali hata no bahe. Ubahatisha Mnyezi Mungu haudjaaliye mdrumme haho. Mnyezi Mungu hamba hazi nyitukufu ngulipvwa mali mendji kati kutsidjanya fulani. Wakina yane mbapvi Mnyezi Mungu yahupva wangalie wanaziwana wahaho. Ye mwanamshe ola kazidjaka humdjibia hakauona ukana kapvatsi adui yatrende mdzadze wola. Ye mwanamshe ola kadjaka uona ukana ila fikira ndjema ha ukana harumwa ye ankili yahahe ngiyo kayiri hukana yawatri hondani hula yawabalili ye miwango ile ne madirisha yala, raha no buwa ye miwango ne madirisha wadje waroho pvondze, wadje wende wahundrwa ni ajali. Waono ukana ye kayiri ndo uwatrie hondani hula ni watrine kufuli, ndo le hazini no hudja. Mengoni mwa usiku Hamza hadjua pvwa subuhi hakandza endo msirini nde ya swala subuhi djamaa, haparisa ye miwango ibalwa, handjia honde hufukoni ha mdzadze hahe pvwatsina ruhusa, hende harenge kopi yahe la clé habuwa hende ho msirini, haswali ya subuhi harudi tsena haredjei hadja halala. Hadiwaza kadjaredjeza ye photocopie yahe la clé ho mkobani ha mdzadze hahe, hapvwelewa pvala halala. Ye couple ila ndo nizo idjua pvo tasi pvala ngwendao hazini, waprépare haina qualité ya shahula pvala wahantsizo wanaziwana wala, waprépare nde haina qualité ya ntsabuho wazihantsizo wanaziwana pvala, mbaba nde yatrende yaroha yenda ho hazini, ye mdzadze yakaudja yaroha sha pvala ye miwango ile yontsi pia itrilwa kadana re miwango re madirisha. Wabakisha pvala hata saa ya 4, mbaba ye roho yahahe kaitsi makini katsudjua harendedje. Hasana yaparo wanaziwana wala kapvatsi udjibu ye telefoni. Hata wakati hapare mdrumshe hahe, hamdjulia ukana ye mdrumshe hahe wenge harumwa bundjilio muhimu ndrondro kabisa kana udjo urenga telefoni. Ye mbaba ola hatsaha ruhusa ho hazini hula habale le gari lahahe ngwendo, hodenda pvala haparisa ye kilimu yahe nyumba ngendjia wo mro. Ye nyumba ngepvua wo mro. Ye mbaba ola havibre. Ye mbaba ola hashemeza ngwandzo yarambia ndjo hodani hula yende wavukishe. Pvahe majirani wamgamata wamzingara watsidjenda wende wafu wontsi pia. Ye mbaba ola ngutsonga ushemeza ka namnipvulie, namnipvulie. Ye majirani waharaya ha ukana wo mro kaupvua namna ya ajabu no wakati ula raha wala mazima mro raha kwadjadja. We mbaba ola ngutsonga ushemeza na uputswa pva wamgamata ndrondro kabisa kakaradhi mtsende mfu wontsi pia. Mbaba ola nge djuma ulila na ushemeza ha ukana asa hakidisha ukana wanaziwana wala wo wararu wapvi. Tsi hale mdzadze ola hangu hula hadja haparisa wo mro ula, ye mdzadze ola havubama haiya pvontsi. Ye mbaba ola pvahe tsena harudi tsena havubama. Tsi hale pvala wala mazima mro wadja ngwazima wo mro ula sha yundi ha ukana pvala déjà mro usa urenge ye bâtiment yontsi pia. Ye mbaba ola halamha, ye mdzadze ola halamha, haina mdru pvala ngutsongo ulila. Zinu zontsi pia nde sibabu ndapvo mdrumshe hangu ha ukati hurongoza kudjanishilia. Tsi hale bo Wakomori watukufu waono Hamza hadungana ndeno wanashe wahe hula wangwa hula ngwadjao. Wandru washemeza, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Hamza hambia mdzadze, handjia mdzadze hamwambia ukana bo ma, ngamtsaho samaha bo mama, unisamihi ho muoneni yeba tsifanya utsovu adabu. Tsika utsaha nendo msirini nende na swala subuhi djamaa tsiparise wo mwango ubalwa ne madirisha. Tsindjia ho fukoni haho pvwatsina ruhusa. Tsibua wo mkoba waho bo mama pvwatsina ruhusa. Tsirenge ye kopi yahe la clé bo mama, tsibuwa tsende ho msirini, tsende tsiswala subuhi djamaa tsiredjei. Tsidja tsilala, tsidiwaza ndja huredjeze ye la clé. Tsiono wakati ye kilimu yaka uvuwa mro pvangu tsibalo wanashe wangu bo mama riroha riba ye miwango. Rende ho msirini, rende rika djuma uswali na usoma Kurani na uwomba dua Mnyezi Mngu yarihifadhu ne nyumba pvo yaka undjia mro bo mama. Mnyezi Mngu yarihifadhu no mswiba uhatru bo mama. Nisamihi bo mama ho muoneni ya. Mdzadze ha vibré. Mbaba ha vibré. Haina mdru pvala handiso lila rahana namna wakaulila rangu mwandoni. Wandjia hamu ndrondrondro kabisa. Mdzadze hadjitswa ngutsongo heshele mirongo zahe mdrumme hahe yakaya mwambia yekana Allah, Allah. Ye mdzadze ola nge djuma ulila na ushemeza ndaye ne mbaba ola. Ye mdzadze ola hatsaho wanahe wala samaha wakati ula nda ula uwo. Hadjuwa hende hazini, hende ha démissionné. Wakati pvala ngwangaliyo na ziwana wahahe. Wakati ila hende ngudungo uhantsi réveil, yende uwadjusa wende msirini wende waswali. Haswatan ye uwatriya nvuu wende waswala subuhi djamaa. Haukana ila nde yaka sibabu Mnyezi Mngu yaka uwahifadhu no mswiba ula. Mnyezi Mngu narihifadhu ne le bwara la mze vidja eba hakika kazitsi nyangu. Wallahi ngapvo maislamu ikao kwadjadjoeshela usiku waswali asubuhi djamaa. Ngapvo maislamu ikao mkinisha ukana kahata wadiwaza ukana pvala asubuhi ila swala ya farudhu. Ngohontsi réveil ile udje udjuse wana haho wende likoli watsodja wapvwelewa. Ngohontsi réveil ile udje udjuse mdrumme haho yende hazini yatsodja hapvwelewa. Ngohontsi réveil ile udje udjuse mdrumshe haho yende hazini yatsodja hapvwelewa. Ngohontsi réveil ile udje udjuhe wende likoli hau hazini utsodja hupvwelewa. Sha kutsuhantsi réveil udje wende ho dahoni ha Mnyezi Mngu wende waswali asubuhi ho wakati wahayo. Bahi, lindiya wo mwiso wahaho.